Kastalatibyan! Kat ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Kukwam to ti umapapal no di ka makaadal. Dito'y drama tayo, Kastalatibyan! Hoy, Rosal, intani siya pagadalan. Nagmayat mo't ti pa nagsikawil mo diti paraangan nyo. Kastalatibiyag Agtugaw ka nga agsikawil, tapno ganasam tibiyag. Anya ti sasawam? Di ka pala mapanagpalas, taintan ni pagadalan. Si kalatan di mapan, saan ako nasumrak? Agapsen ka manan? Anya ko ma. Masadot akon nga agadal. Agikataklaangan. Ngam apay. Unay kalakit din aya. Di mo pala saysayatan, tanapigsapay dagiti dadakkel mo amang paadal kan ka. Masadutak nga rod. Agsiksik kawilaklatan dito'y nga agsilsilpon. Alakit din, inkagpalas, taintan, tapno saan ta amaladaw iti first subject ta. Sa anak nga rodan asumrak, minda. Inkalatan. Makaamo ka man laangan. Inakon, tadyak kaya ti maladaw. Inkalaang. No siyak, jak kayatan ti agadal. Sige, ilibre ka ita iti merienda, minda. Adda kwarta kita, tanapanak nakitigid iti Sabado. Ay na, ti merienda laang ti bayadam. Tabayadak ti merienda at Gino. Agpada talaang nga estudyante. Iso arumbang nga agtipid ta. Manulang mat ti balor iti 30 pesos a merienda ngay. Si kaman langan ni makam mo. Ngam, kababain matkan ka. Pagbainam ko ket agayam tamat. Ken kastalatibiyag ilibre ka. Ket ilibre nakmat inton maminsan. Kasjay. Sa bagay Uwing gayam, saan ka di crush mo ni Rosal? Crush ko idi, ngam sanitan. Apay day di atao, agkarabsing. Bayam masadot nga rod nga agadal, di bayam. Anya mo day di agayam kon. Day samot ten agsel-selpon ti aramiden na. Ay kat, kasta nga rod ti amuna na sayaat. Oy, crush mo ni Rosal, iso abagbagaam. Saan na balita ka aruba tamal? Nadismayak nga rod kan kwa na. Gaputa ko namlan asino napintas launay. Agasam, kunanakit din ang naglaadak. Apay akas tati kunana? Gaputa yung bagak crush ko Hoy, saan kamot analaad Uray napintas ni Rosal, tasadot met. Asino ngay tilalaki amayat kan kwa na? Nadismayakan kan kwa na? Wen, saan ko crush itan? Jak kayat ti ugali na. Wala, umay kakit din. Tainta agordar iti merindaan ta. Ala nga rod, Gino. Ilibre nak ita. Ta ilibre kan tumat inton maminsan. Hoy, Rosal, agan ano kan? Di ka malag kuti dita nagtugawa maun. Itay pa ay agsapa nakatugaw ka dita. Ni nanang mat. Dahi tala cellphone mo ti dumdumogam. Di kay sumanao, nanang. Di daksingaan nga agsilsilpon. Oy, Rosal, talaga ka di adimon kaya ti agadal. Jakon mayulo ti agadal. Wan ata day talatan agsel-cellphone ti amom nga aramidan. Anya kayo lakit din aya. Saan da ka di apakibyangan? Anya saan apakibyangan? Kastam ka dilatan? Imbes amapan ka agadal, ngam agsel-cellphone kalatan diti balay. Jak kayatan ti agadal, nanang. Masadutak. Ay, Rosal aya. Daytoy tilaglagi pa ma. Kukwam to ti umapapal no di ka makaadal. Umapal? Asino kumangay ti apalak? Dagiti ka adalam Da Gino kan minda. Nagagat da nga agadal. Isoan na saya at lakit di ti biyag da inton makaadal da. Agadalak to ka di, nanang. Di mo kat agawaan ti agadal takabaulan mi pa iti mangpaadal kan ka. Sumardang kayon asumanao, nanang. Makaumat ibagbagayo. Tangay di mo kaya ti agadal. Ingka nga rod aglako ija tiyandaan.
tulungan nak nga aglakaw. Dituyak latan balay, nanang. Siyak ti tagaluto. Nala, makamo ka man langan, tangay di mo mo't kayat ti mabagbagaan. Naimbag nga oras mo, Rosal. Mabalin ka di apasyaran ka. Ay kat, mabalin lata. Apay aya, anya ti ibagam, dundon. Gaganga iti baro pasyaran na ti balasang. Ay, agaram ka kanyak. Kasta ka de? Katwan no, ipalubos mo. Katwan Okay lang, dundon. Tangay, nataer kamat. Kan ada trabahom. Di, sige. No kasta, mabalin ka di akanayunan ka asarong karan? Wen, kunakmat. Alda ka din kaayan ayat mo? Awan pay. Aguro rayak nga rod iti agaram kanya kakasken ka. Daytay nataer kan adaanen iti trabaho. Daytay kasken ka, anatalgad ti trabaho na. Wen, natalgad ti trabaho. Kan ayos pa iti sweldok. Ay, imbag man, dundon. Taaddaan kan iti natalgad at trabaho. Kastala ti biyag no nagagat ka, maadaan ka iti natalgad at trabaho. Kat, imbag man ta imay naksinarungkaran. Wen takinapudno na aggusto akan ka. Kasta ka di? Isa bay anak lata ko maamang sarungkarkan ka, Rosal. Sige, nawaya ka lata amang sarungkar kanya. Ginaw, anak. Kumusta mo ti panagadal mo? Hamangan mo't no day talagbul-bulakbul ti araramidam. Saan, tatang? Igagad ko ti agadal. Dandanin ti panagturpos ko, tatang. Ay, gayam. Nabayag-gayam anagsardeng ni Rosal iti panagadal na. Di anak ni Andang di tabanger a kalsada. Wen, tatang? Diyay lag cellphone ti amo nga aramidan. Ay, madia. Sayang ti aldaw no kasta. Di kayag danag kanyak, tatang. Tay karik a makagraduarak iti college. Nasaya at dayta. Kaya't ko makita makagraduar ka, anak kaw. Siyak taon ti mangimartyakan ka no aggraduar ka. Wen, tatang? Asino kumangay ti mangimartya kanyak no dida kayo? Pakaragsakak launay, anak kaw. Si kamot ti masabat kaw, ikaw. Ay, way nandang. Napanak man ijay daya. Na nagsingirak iti impautang ko anat natang ijay. Kat, kumusta di anak mo? Itultuloy na ka de, ti panagadal na. Wen, nagagat nga agadal. Takanayon ko nga ipalagip kan kwa na. Nga isumat la ti maisagot no makaadal. Ket barang aggraduar itaatawen. Imbag ni ngay Rosal, ay makapasoron. Jela agselselpon iti inaldaw ti amuna. Ay ket magbagaam Ay na, kanayon ko abagbagaan, ngam saan adungag. Sa bagay, kasta talaga. Saan pa'y siguro ang nakapagpanunot? Imbag pa'y jay anak mo Tanagagat nga agadal. Ngam jay anak kaw, ay sakit ti ulaw. Anya ngay nga raud, anhusam abagbagaan. Takas tala ti biyag, andang. Adda anak, anasaya at ti ugali kan aramid da. Adamat sakit ti ulaw ako nada. Un nga rod ikaw. Imbag kan katawan parikot mo iti anak mo. Ngam siyak, ay talaga nga agparikotak. Ay Rosal, kastam kadilatan. Nakapopok kalatan dito'y silid mo nga agsilsilpon. Ikandak man kit di iti paglod ko, nanang. Anya, awan at talaga babain mo, anya. Tadumahawat kalata kanyak iti paglod mo. Katwan asino kumangarot ti pagdawatak? No di da kayo naganak ko. Tangay nagsardeng kamot nga agadal, ingka makitagad, tapno adda paglod mo. Tamanipod ita, saan da kan nga ikan iti kwarta? Anya? Sa dino kumangay ti pakitagadak? Ingka aglakoy dya tsindaan, tulungan na ka aglakaw. Ay,
Mabainak lakit ding agla ko, nanang. Katagyan kamot iti pwesto. Saan kamot nga gisursor? Uray pay. Diyak kayat ang makita dagiti amamok. Asyak, kat aglakla ko aklaang itinatang. No kasta, agsapol ka iti sabali apakitaggadam. Ingka makilabada di tabalay dagiti babaknang no isaw. Ay, diyak kayat, nanang. Ay, matukol dagito nagaatid dog agukok. Ingka nga ron makiburas itinatang dala kay ikaw. Ay, diyak kayat. Amangan no aggagatelak to. Kan diyak kayat ti mainitan. Anya nga rod ti kayat mau. Ti adda kalatan dito'y balay nga agsilsilphone. Imbag kumamot no nagagat ka nga agdalos dito'y balay. Ngam saan mo't? Nakatambak dagit iinawan di talababaw. Nagadukit din asa uyong aya, nanang. Ay, Rosal, no kumatagad adal ka, di makapaggraduar kanto kuma. Ngam no kastamlatan, awan na sayaat apagbanagam. Baka umat ti sermon nyo. Laglagi pa manan na ito ibagakan ka Kukwam to ti umapapal no di ka makaadal. Ay, kastamanan ti bagayon. Uray ti agadal la kuma ti paggagatam. Ay ngam saan mo't? Kasadot mo amin. Ti mga la ti paggagatam, Rosal. Oy, Gino, si kamat gayam day tako na ni Nana nga sa nga ilik. Wen minda, si kaman laangan ti Armak. Anya? Umay nakarman? Wen, si ka ti Armak, gaputan na sayaat ka. Saan ka di ani Rosal ti crush mo? Nadismaya akin ko na idi pay laang. Ket na amiris ko, asi kagayam ti kayat ko. Ay ngam, agad adal tapay laang, Gino. Hamaan ano? Saan tamat abay-bay anti panagadal ta Kan, aggraduar ta itaatawan. Ngam. Saan ka apilita namang sungbat kanyak? Gino. Aggraduar tapay. Sakbay asong batan ka. Total, agpada tamot nga aggraduar iti daytoy atawan. Sige nga, Rod. Basta, datalat ta ti agkuykuyog Sigud mat. Kanayon kalata adagasan dito'y balayo, no mapantay di pagadalan. Kastamot asigud ti aramidam. Rumwarta pa'y iti Domingo. Rumwarta manan inton bigat, ta Domingo. Inta makimisa. Kalpasan na, mapantag pag napag na iti parke. Wala. Sige, awan parikot iti dayta. Ket, sapay la ko mga Rod, ta santong agbaliw ti kapanunutam. Asong batan nakto, inton makagraduar ta. Wan, basta agturpos tapay nga umuna. Dayta ti karit kadata. Agturpos tapay nga umuna, sakbay nga agayan ayat ta. Imayak dito balayo. Tadi kamutan sumarsarong kar ije balay, dun. Adda ka di ibagam? Gapu tadi nakmutan sarsarong karan. Kung amin. Dinak ka din kayat. Sinong batan kamat Kayat na asawan, agayan ayatan. Kung amin. Nagbabawi ak. Panggap ko kumati mapani di balayo ita. Kasarita ka. Apagisumat ngay may ka. Kung amin. Nagbaliw ti panagayat ko kin ka, Rosal. Mas kayat ko tayo kaopisinaak na nagagad. Anya? Wen, nagagad nga agtrabaho para iti kabsat na. Iso ti mang papaadal iti kabsat na. Nasingpet abalasang. Anya? Kayat mo asawan? Di na kun kayat. Wen, saan ka na kayat? Ngamin, namuak asadot ka. Kasadot mo ti agadal. Ken kasadot mo ti amin na trabaho. Di mo pa'y matulungan lagi ti dadakkel mong agtrabaho. Dinto tawan mo't aramida mi di balayo. Ultimo kawas mo kat di mo pa'y mailaba. Sino tinagidanon kan kakadagita? Pinalpaliiw ka. Kat kasta tinapaliiw ko. Nadismaya akin ka, Rosal. Pudno, anapintas ka, ngam sadot ka mat. Diyak kayat ti kasken kang agbalin nga ina, ti bangunak a pamilya. Kwa? Pasensya ka na, ngam saan kan akayat.
Kat addan sa bali akayat ko. Saan kagayam nga ay ayatan? Anyamat ka, nanang. Sapay ay ayatak ni Dondon. Agam kasto tinaramid na kanyak. Imbabawi na, ti panagayat na. Asino kumati saan amadismayakan ka ngay? Sadot ka matita. No saan ka kumanga anak, ay papanawan ka lang dito'y balayan. Ngamen, ultimo aginaw itinanganam. Katsyak pa'y laang nga inam ti aginaw. Tanudyak inawan, ay agbuot dan di talababaw. Nanang. Oh, kita am da Gino kan Minda. Agradwar dan itatawan. No kumata intuloy mo tinagadal. Di agradwar ka kumamot ita. Nanang. Day tamanin ti bagayon. Ay, Rosal. Kukwam tulatan ti umapapal ako na. Nanang. No di ka pa'y lagbalbaliw, awan na saya at apagbanagan ti biyag mo. Kat awan mayat abarukan ka, gaputa sadut ka. No addaman, madismayada mutla ang adagos, kat i-break da ka. Ne, adda kayo mutaddo ha? Adda ka di ibagayo? Agradwar kamin ka ni Gino, Minda. Maawis kan to iti blowout mi, Wang. At damat basit sa gana mi. Iso maawis kayo akakaaroba mi. Sige Kitaag to no makaumayak. Apay kumadi ka makaumay. Kat awan matlar aramidam dito balayaw. Adda ka matla dito yung agtugtugaw. Ha? Kwa. Mga nadan to papanak. Basta umay kanto. Agraragsak tayon to ijibalay. Ala, adda kan kalata, Rosal. Umay ka man kan saan? Si kalata ti makaam mo. Anya ti pagsangsangit, Rosal. Ngamen, nakitak dagiti ladawan daminda kan Gino iti Facebook. Naggraduar da, nanang. Kat? Umapalak ka na kwada. Umapal ka? Kat sadot kamat nga agadal. Nanang. Oh, anya ngay. Di hosto je kunakken kay day. Ako kwanto ti umapapal no di ka makaadal. Dagiti kataubam kat nakagraduardan. Ay, sinayang mula ti tawag. Nanang. Okay? Anya ti makunam ita? Ituloy konto ti agadal, nanang. Kaya't kumuti makagraduan akas kadaminda kan Gino. Kan oray kunaam nga ituloy mo ti agadal, tasadot kan tumot lang. Ultimo badom, siyak ti aglaba. Nanang. Sige, ituloy mo to ti agadal. Kanas kan nga agbalbaliw kan. Agagat kan iti anyaman at trabaho dito'y balay. Taawan si Rebina nga agadal ka no sadot kan tumot lang. Wan, nanang. Agbalbaliw ako na talaga. Manipo dita, aggagat akon. Aramid di pa kakitaan, Rosal. Saan nga iti saulaan? Ditan gagayem tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo anaadaw iti pagsasao ako nana. Kukwam to ti umapapal no di ka makaadal. Dito'y drama tayo, Kastalatibiyag. Insurat ni Virgie Peclay. Iti direksyon, Teresa Calay. Sound effects, Jofer Anas Basit. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, itin kay panagdengeg.